Yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ tuˬ awˬ pon leuˆ yuˬ taˍ ve Liꞈ hpu lehˬ, Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ ve 10, ka naˉ 11 leh 15 hpehꞈ ve yoˬ. Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ ve 10, ka naˉ 11 leh 15. Ngaˬ lehˬ daꞈ ve yawˬ hawˉ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve yoˬ. Daꞈ ve yawˬ hawˉ shehˍ hpaˇ lehˬ, yawˬ teˇ hpaˍ awˬ pon yawˇ ve a shaꞈ htaꞈ tanˇ piˇ ve yoˬ. Ngaˬ lehˬ yawˬ teˇ hpaˍ awˬ pon ngaˬ ve a shaꞈ htaꞈ tanˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi yaꞈ sheh g'aw k'ai taˍ ve Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ ve 10, ka naˉ 11 te leh 15 ve awˬ tawn htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ te ve awˬ hk'aw lo, a shaꞈ tanˇ laˇ ve yawˬ hawˉ shehˍ hpaˇ Yeˍsuˆ k'oˆ ve awˬ lawn htaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ dawˇ nawˇ ve awˬ hk'aw lo teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ a veuˬ. Iˉ kaˆ lawˬ teˇ maˬ ve lawˬ hkawˇ hpawˇ lo mawꞈ moˍ lonˉ teˇ moˍ chehˇ taˍ ve yoˬ. Mawꞈ moˍ lonˉ oˇ ve awˬ hk'aw lo mawꞈ jawˇmawˇ teˇ hkeh awˬ hoˉ te leh uˉ peunˍ chehˇ ve yoˬ. Yawˇ hui geh lo mehˬ jaˇ hawˉ jaˇ ve maˇ maw shiˍ nawꞈ ve awˬ cehˬ lo maˇ maw cehˬ lonˉ teˇ cehˬ cawˬ ve. Chi pa taw chi teˇ hkui hk'e le maˇ maw shiˍ meh ve awˬ yanˇ gaˬ k'o, maˇ maw shiˍ chi mehˬ jaˇ hawˉ jaˇ ve pa taw, chaw yaˇ teˇ hpaˍ chi ve htaꞈ ca mawˬ e leh laˬ laˇ k'o, yawˇ hui maˇ g'a caˇ-o tehꞈ shiˍ leh, chi hkui hk'e meh ve awˬ yanˇ gaˬ k'o, hk'a peu-eˬ a shaˉ leh teˇ kaˬ lo teh taˍ leh caˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, yawˇ hui shaˉ maˇ peuˬ-e ve, yawˇ hui maˇ mawˬ-a ve maˇ maw shiˍ lonˉ teˇ shiˍ lehˬ, meh jaˇ laˇ leh awˬ cehˬ htaꞈ cheˆ ce leh mawˇ iˉ kaˆ hk'aw ce loꞈ-e ve, iˉ kaˆ hk'aw ce loꞈ-e leh iˉ kaˆ hk'a ce shi yehˬ ve yoˬ. Mawˇ hk'aˆ hk'awꞈ paˇ lo gaˬ leh, hk'aˆ yaˇ teˇ hpaˍ iˉ kaˆ hehˉ leh maˇ maw shiˍ lonˉ ce la ve htaꞈ mawˬ leh, chi hui hui ve maˇ maw shiˍ maˇ maw jaw a jaˇ k'oˆ leh, daꞈ jaˇ ve pa taw maˇ maw shiˍ lonˉ chi ve htaꞈ yuˬ leh, jawˇmawˇ lonˉ htaꞈ ca tanˇ piˇ ve yoˬ. Jawˇmawˇ lonˉ kaꞈ maˇ maw shiˍ lonˉ chi hui maˇ mawˬ jaw leh, hko ca nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, mehˬ jaˇ hawˉ jaˇ ve htaꞈ g'a k'awꞈ mawˬ htaˇ, po htoˇ chi hk'e ceh ceh mehˬ ve awˬ cehˬ hk'awꞈ cawˬ ve le. Hk'aˆ yaˇ geh kaꞈ maˇ cawˬ, iˉ kaˆ hk'aw shi ce la ve k'oˆ ve pa taw, yawˇ hawˉ yehˬ ve maꞈ yaˇ teˇ hpaˍ shiˍ leh, oˇ iˉ kaˆ lawˬ hk'a suh taˆ-e ve yoˬ. Taˆ-e taˆ-e leh iˉ kaˆ lawˬ pfuhˍ lo maˇ maw cehˬ lonˉ teˇ cehˬ htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Yawˇ awˬ moˍ awˬ cuˇ maˇ maw cehˬ lonˉ hawˉ lo maꞈ yaˇ awˬ moˍ lonˉ te gaˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ, maˇ maw cehˬ hk'oˆ lo mawꞈ teˇ hpaˍ hpoˆ chehˇ taˍ ve, po htoˇ ve yaꞈ nyi lehˬ, chaw yaˇ teˇ hpaˍ ngaˬ hui geh lo lawˬ law ngaˬ hui g'a suh tuˬ yoˬ, hk'aˬ hk'e te tuˬ le k'oˆ ve. Mawꞈ jawˇmawˇ k'oˆ ve, Nawˬ hui taˇ dawˇ haˍ, ngaˬ dawˇ nyi-a k'oˆ ve. Mawꞈ lonˉ chi kaꞈ yawˇ dawˇ nyi leh le, heh puiˉ hk'aw lo hk'aw lo cawˬ ve lawˬ hkawˇ lo cawˬ laˬ ve pa taw, aˉ hkeh teu lonˉ teˇ teu htaꞈ yawˇ geuꞈ cheˆ sheˍ leh cawꞈ cehˬ nyi htaꞈ hpeh leh, maˇ maw cehˬ lonˉ chaw paˇ chehˇ leh hk'a jehˇ zuhˆ pawˆ leh iˉ kaˆ co paˇ awˬ cawˬ ve suhˆ cehˬ htaꞈ ca k'uˉ tiˍ-a ve yoˬ. Suhˆ k'aˉ hk'a te ca k'uˉ tiˍ-a ve yoˬ. Yaˇ teˇ g'oˍ taˇ jo chehˇ, aˉ caˇ hkeh chaw laˬ leh chaw ngaˬ hk'oˆ te chaw paˇ ha laˬ k'oˆ leh, hk'a peu-eˬ kaꞈ teˇ hkeh peuˬ teˇ hkeh uiˍ ve a taˍ leh i ve a taˍ aˉ caˇ hkeh chaw leh te leh coˇ paˇ tawˆ-e peuˬ ve. Mawꞈ kaꞈ maˇ jaˇ ve pa taw, jawˇmawˇ lonˉ chi kaꞈ hkanˍ maˇ g'aˇ-oˬ. Suh la paˇ neˇ yoˬ, hpehˇ shoˆ la paˇ neˇ yoˬ, maˇ peuˬ sheˍ leh yeunˇ-a ve. Oˇ ve htaꞈ jawˇmawˇ kaꞈ nyi-a leh a ve, yawˇ maꞈ yaˇ k'oˆ piˇ, Teˇ chiˉ taˇ te hk'a leh nyi-a, hk'aˬ hk'e te laˇ naˍ k'oˆ ve. Hk'a peu-eˬ co paˇ iˉ kaˆ lawˬ co paˇ tawˆ-e peuˬ hk'awꞈ nawˉ, mawꞈ jawˇmawˇ lonˉ chi kaꞈ hkanˍ maˇ g'aˇ ve pa taw, laꞈ sheh kaꞈ hpehˇ shoˆ-e leh, k'awꞈ feu k'awꞈ la leh oˇ maˇ maw cehˬ kuiˉ puiˍ-a, jawˇmawˇ lonˉ g'uˇ suhˍ lo teh sheˍ ve yoˬ. Oˇ ve htaꞈ mawˬ leh mawꞈ jawˇmawˇ lonˉ chi mawꞈ na nyi ve ceˇ. Nawˬ meh mawꞈ awˬ hoˉ mawꞈ jawˇmawˇ te-a leh aˬ htoꞈ ma pa taw nawˬ awˬ to htaꞈ nawˬ caˇ naˬ hkanˍ leh caˇ te suh ve le tehꞈ na ve. Oˇ htaˇ mawꞈ jawˇmawˇ k'oˆ ve, Ngaˬ awˬ hk'aˇ leh mawꞈ chi teˇ hpaˍ ve jawˇmawˇ, yawˇ hui awˬ pon ngaˬ maˇ te k'o a shu te-oˬ tehꞈ k'oˆ taˍ leh, shaˉ cheˆ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. A poˍ chi ve lehˬ, ngaˬ hui yaˇ ehˉ htaˇ liꞈ henˇ htaˇ, Zaˍdaˍkaˆ ponˬ pyeˬ, Zaˍdaˍkaˆ g'uˇ htuˉ ponˬ pyeˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui maˇ miˇ luˬ chehˇ ve liꞈ henˇ ve chaw teˇ hpaˍ g'a henˇ taˉ jaw ve a poˍ teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. Mawꞈ awˬ hoˉ mawꞈ jawˇmawˇ lehˬ, mawꞈ teˇ hpaˍ awˬ pon oˇ ve teˇ nyi yawˇ ve a shaꞈ htaꞈ tanˇ piˇ leh htaiˍ hk'awꞈ piˇ taˍ ve yoˬ. Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ ve 10, ka naˉ 11, ka naˉ 15 awˬ hk'aw lo nyi htaˇ, Ngaˬ lehˬ daꞈ ve yawˬ hawˉ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve yoˬ. Daꞈ ve yawˬ hawˉ shehˍ hpaˇ lehˬ, yawˬ teˇ hpaˍ awˬ pon yawˇ ve a shaꞈ htaꞈ tanˇ piˇ ve yoˬ. Ngaˬ lehˬ yawˬ teˇ hpaˍ awˬ pon ngaˬ ve a shaꞈ htaꞈ tanˇ ve yoˬ tehꞈ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ taˍ ve yoˬ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ ve htaꞈ g'a tuˬ awˬ pon, yawˇ a shaꞈ tanˇ leh htaiˍ hk'awꞈ laˇ ve awˬ lawn Liꞈ hpu hk'aw lo g'a mawˬ ve pa taw, a shaꞈ tanˇ laˇ ve yawˇ shehˍ hpaˇ Yeˍsuˆ k'oˆ ve awˬ lawn lonˉ htaꞈ ngaˬ hui awˬ hkuiˉ puiˍ teh leh henˇ yuˬ chehˇ htaˇ, awˬ lawn shehˆ maˬ shehˆ taw ngaˬ hui teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ tuˬ yoˬ. Awˬ lawn peu teˇ taw lehˬ, G'uiˬsha lehˬ ngaˬ ve yawˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ, Chiˇ mvuh liꞈ 23 awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve yoˬ. G'uiˬsha lehˬ ngaˬ ve yawˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve chaw, tawˇ pa haˉ tehˆ maˍ leh k'oˆ maˍ laˇ ve tawˇ hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ. Daˍviˆ yawˇ awˬ to yawˇ shehˍ hpaˇ teˇ g'aˇ hpehꞈ ve pa taw, yawˬ ehˉ teˇ hpaˍ htaꞈ yawˇ hk'aˬ hk'e te hawˉ taˉ ve, oˇ ve hk'a shuˍ G'uiˬsha lehˬ ngaˬ awˬ hk'oˆ chi hk'e te daꞈ ve awˬ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ cuˇ leh bvuhꞈ maˍ laˇ taˍ ve Liꞈ hpu hpehꞈ ve yoˬ. A shu kaꞈ dawˇ cawˇ jaˇ ve yoˬ. Chiˇ mvuh liꞈ 23, yaˇ ehˉ htaˇ kaꞈ taˍ leh ngaˬ hui g'a tawˇ g'aw ve Liꞈ hpu taw hpehꞈ ve yoˬ. Daꞈ ve yawˇ shehˍ hpaˇ maˇ heˆ k'o G'uiˬsha lehˬ ngaˬ hui ve yawˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve pa taw, yawˇ ngaˬ hui htaꞈ aˬ htoꞈ ma te laˇ le. Ngaˬ hui htaꞈ haiˬ ve canˇ paˍ teˇ hpaˍ ve laꞈ sheh awˬ hk'aw lo yawˇ shehˍ hpaˇ lehˬ ponˬ laˇ ve yoˬ. Yawˇ shehˍ hpaˇ k'oˆ ve lehˬ, yawˬ ehˉ teˇ hpaˍ, yehˬ miˉ tawˍ teˇ hpaˍ, laˇ caˬ shiˉ teˇ hpaˍ maˇ g'a cheꞈ caˇ tuˬ awˬ pon fanˬ piˇ ve, maˇ hkawˇ k'o kaˍ kawehˬ piˇ ve, tawˍ piˇ tsuhˇ piˇ ve, haꞈ shaˉ piˇ ve awˬ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ Saˍmo-eˍlaˆ liꞈ ka naˉ ve 17, ka naˉ 34 leh 36 awˬ hk'aw lo, Daˍviˆ k'awꞈ k'oˆ ve, Jawˇmawˇ-oˬ, ngaˬ lehˬ ngaˬ pa ve yawˬ teˇ hpaˍ htaꞈ hawˉ chehˇ ve yoˬ. Laˇ caˬ shiˉ maˇ heˆ k'o, yehˬ miˉ tawˍ teˇ hkeh hkeh yawˬ htaꞈ ca cheꞈ la ve teˇ yanˇ, ngaˬ awˬ hk'aˇ suh g'aꞈ yuˬ veu leh, yawˬ oˇ ve htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ piˇ ve yoˬ. Laˇ caˬ shiˉ maˇ heˆ k'o, yehˬ miˉ tawˍ oˇ ve ngaˬ htaꞈ hpfuhˆ cheꞈ la ve teˇ yanˇ, ngaˬ lehˬ yawˇ ve k'awˍ peˍ htaꞈ yuˬ tiˍ taˍ leh tiˉ pehˍ piˇ ve yoˬ. Laˇ caˬ shiˉ leh yehˬ miˉ tawˍ yawˬ ehˉ htaꞈ cheꞈ k'ai laˇ k'o, g'aꞈ yuˬ leh hk'a g'a k'awꞈ htaꞈ hk'awꞈ piˇ ve ceˇ. Peuˬ k'oˆ kaꞈ, oˇ ve haiˬ ve laˇ caˬ shiˉ yehˬ miˉ tawˍ chi k'awꞈ hpfuhˆ cheꞈ a laˇ k'oˆ kaꞈ, k'awꞈ tiˉ pehˍ piˇ ve yoˬ. Chi ve daꞈ ve yawˬ hawˉ shehˍ hpaˇ teˇ g'aˇ te ve taˇ heꞈ hpehꞈ ve. Ca k'o, G'uiˬsha lehˬ ngaˬ ve yawˬ hawˉ shehˍ hpaˇ yoˬ tehꞈ k'oˆ htaˇ, ngaˬ hui htaꞈ canˇ paˍ teˇ hpaˍ ve laꞈ sheh awˬ hk'aw lo kawˆ tuˬ dawˇ haˍ tuˬ ve awˬ hk'aw lo ponˬ laˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ. 91 pawˆ biˇ ve Chiˇ mvuh liꞈ awˬ taw ehˉ htaꞈ ngaˬ hui teˇ taw peuˬ teˇ taw g'aw k'ai nyi k'o g'a mawˬ tuˬ ve lehˬ, G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va leh G'uiˬsha haꞈ shaˉ laˇ ve awˬ hawˉ lo chehˇ ve chaw lehˬ, G'uiˬsha htaꞈ chi hk'e k'oˆ piˇ hpehꞈ ve yoˬ. Nawˬ lehˬ ngaˬ htaꞈ haꞈ shaˉ laˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ leh ngaˬ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ htaꞈ, nawˬ htaꞈ ceh tiˉ ngaˬ g'aˇ va ve yoˬ tehꞈ k'oˆ piˇ hpehꞈ ve yoˬ. Yawˇ lehˬ mawˬ maˇ hpehꞈ ve kawˆ tuˬ dawˇ haˍ tuˬ, kawˆ tuˬ uiˍ ve naˬ beuˬ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo nawˬ htaꞈ haꞈ shaˉ la tuˬ yoˬ. Yawˇ ve toˬ laˬ k'oˆ nawˬ htaꞈ hoˆ beh taˍ laˇ leh nawˬ gawˬ lehˬ g'a chehˇ tuˬ yoˬ. Yawˇ ve ka tiꞈ yeˬ ve teˇ ceuˬ nawˬ htaꞈ haꞈ shaˉ taˍ laˇ ve yoˬ. Mvuhˇ hpeuꞈ htaˇ dawˇ haˍ ve awˬ ceuˬ htaꞈ maˇ k'oˆ, mvuhˇ lawꞈ k'aw htaˇ canˇ paˍ te luˬ laˇ ve htaꞈ maˇ k'oˆ, naˆ hoꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo gaˬ la puiˉ ve naˬ beuˬ maˇ k'oˆ, mvuhˇ lawꞈ k'aw htaˇ tiˇ pehˍ laˇ puiˉ ve haiˬ ve awˬ ceuˬ htaꞈ maˇ k'oˆ, nawˬ kawˆ tuˬ maˇ cawˬ. Nawˬ paˇ lo chehˇ taˍ ve chaw 1000 g'aˇ paˍ suh leh, chaw 10000 g'aˇ nawˬ htaꞈ caw hoˆ taˍ ve htawˇ, nawˬ teꞈ chiˉ hpehꞈ tuˬ ve maˇ heˆ. Haiˬ ve chaw hui htaꞈ hk'aˬ hk'e te ciˇ yaˍ piˇ tuˬ ve htaꞈ nawˬ g'a mawˬ tuˬ yoˬ. Liꞈ hpu taw chi ve htaꞈ chi nyiˇ nyi chi nyiˇ haˉ chi hk'e ve awˬ yanˇ htaˇ a shu kaꞈ dawˇ cawˇ jaˇ ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ. 91 pawˆ biˇ ve Chiˇ mvuh liꞈ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui nyi ve k'o, ngaˬ hui ve G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ haꞈ shaˉ laˇ ve mvuhˇ lawꞈ k'aw mvuhˇ hpeuꞈ, mawˬ g'a ve kawˆ tuˬ maˇ mawˬ g'a ve kawˆ tuˬ, ngaˬ hui aꞈ kehˉ awˬ g'aˇ uiˍ ve canˇ paˍ hk'a peu-eˬ htaꞈ kaꞈ yawˇ haꞈ shaˉ laˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve pa taw, G'uiˬsha lehˬ yawˬ hawˉ shehˍ hpaˇ hpehꞈ k'o, ngaˬ hui lehˬ yawˇ ve yawˬ ehˉ hpehꞈ k'o, aˬ htoꞈ ma kawˆ tuˬ loˍ sheˍ le. Awˬ hk'oˆ kaꞈ daꞈ ve yawˬ hawˉ shehˍ hpaˇ k'oˆ ve chi a, yawˬ ehˉ teˇ hpaˍ htaꞈ hawˉ k'ai chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ g'aˇ uiˍ ve yawˬ ehˉ teˇ hpaˍ cawˬ ve hk'e, awˬ g'aˇ nuˇ leh shu hk'aˇ suh g'aꞈ maˇ mi ve yawˬ ehˉ teˇ hpaˍ kaꞈ cawˬ ve. Awˬ g'aˇ nuˇ leh shu hk'aˇ suh g'aꞈ maˇ mi ve yawˬ ehˉ teˇ hpaˍ htaꞈ k'o yawˇ aˬ htoꞈ ma te piˇ le. Iˉsaˍyaˆ liꞈ ka naˉ ve 40 ka naˉ 11 awˬ hk'aw lo, yawˇ lehˬ yawˬ hawˉ paˍ hk'a shuˍ, yawˇ ve yawˬ ehˉ teˇ hpaˍ htaꞈ haꞈ shaˉ piˇ leh, yawˇ ve yawˬ ehˉ teˇ hpaˍ htaꞈ teˇ geh g'aꞈ hpoˆ piˇ tuˬ yoˬ. Yawˇ ve laꞈ sheh hk'aw lo yawˇ hui htaꞈ chiˇ taˆ piˇ leh, awˬ ma peuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ yehˇ a yehˇ yehˇ g'aꞈ k'ai piˇ tuˬ yoˬ. Awˬ moˍ lonˉ geh g'aꞈ k'ai maˇ mi ve awˬ g'aˇ nuˇ ve yawˬ ehˉ teˇ hpaˍ k'o chiˇ taˆ leh k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. Ngaˬ hui ve G'uiˬsha yawˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve ngaˬ hui htaꞈ chiˇ taˆ taˍ laˇ tuˬ yoˬ. G'uiˬsha ve laꞈ sheh awˬ hk'aw lo ngaˬ hui chehˇ taˍ ve k'o, a shu ngaˬ hui geh, ngaˬ hui htaꞈ lu yuˬ g'a tuˬ le. G'uiˬsha ve laꞈ sheh hk'aw a shu lu yuˬ haˆ le. A yehˉ uiˍ ve ngaˬ hui ve G'uiˬsha laꞈ sheh chiˇ taˆ taˍ laˇ ve htaꞈ g'a hkanˍ tuˬ lehˬ, chi nyi chi nyi haˉ ngaˬ hui awˬ pon a yehˉ uiˍ jaˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve hk'a shuˍ shuˍ, yawˇ shehˍ hpaˇ k'oˆ ve teˇ g'aˇ lehˬ, yawˇ ehˉ teˇ hpaˍ htaꞈ hk'a dehꞈ caˍ piˇ taw piˇ ve awˬ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve yoˬ. Yeˍsaˍceˍlaˆ liꞈ ka naˉ ve 34 maˬ, ka naˉ 23 maˬ awˬ hk'aw lo, Ngaˬ lehˬ yawˇ hui htaꞈ ngaˬ ve awˬ ceˬ paˍ Daˍviˆ hk'e ve jawˇmawˇ teˇ g'aˇ ca piˇ leh, yawˇ hui ve yawˬ hawˉ shehˍ hpaˇ te tcuh tuˬ yoˬ. Yawˇ lehˬ yawˇ hui htaꞈ haꞈ shaˉ piˇ tuˬ yoˬ. Cawˬ k'o lo yawˇ lehˬ k'oˆ ve chaw yawˬ hawˉ shehˍ hpaˇ, yawˬ hawˉ shehˍ hpaˇ lehˬ yawˬ ehˉ teˇ hpaˍ htaꞈ haꞈ shaˉ piˇ tuˬ yoˬ. Nyi ma Laˇ huˍ ve haꞈ shaˉ piˇ tuˬ k'oˆ a ve ma ve awˬ hk'aw lo caˍ piˇ taw piˇ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ a ve, yawˬ hawˉ shehˍ hpaˇ teˇ g'aˇ hk'aˇ suh g'aꞈ toˇ chehˇ taˍ ve yawˬ ehˉ teˇ hkeh k'oˆ ve chi a, maˇ g'a caˇ maˇ g'a dawˬ la ve yawˇ hkiˉ tuˬ maˇ cawˬ. Chiˇ mvuh liꞈ 23 awˬ tawehˉ 2 awˬ hk'aw k'oˆ taˍ ve hk'e, zuhˇ mvuhˬ nawˉ lehˬ cawˬ ve k'aˆ caˇ kuiˬ lo yawˇ ngaˬ htaꞈ sheh k'ai laˇ ve yoˬ. G'uiˬsha htaꞈ yawˬ hawˉ shehˍ hpaˇ ve chehˇ kuiˬ lo chehˇ leh a shaꞈ teꞈ chehˇ ve chaw teˇ g'aˇ, a shaꞈ teꞈ hpehꞈ tuˬ awˬ pon g'a caˇ tuˬ g'a dawˬ tuˬ g'a veuꞈ g'a deh tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha lehˬ awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ htaꞈ nyi leh caˍ laˇ taw laˇ chehˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve tehꞈ ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ ve. Chi pa taw G'uiˬsha lehˬ ngaˬ hui ve yawˬ hawˉ shehˍ hpaˇ hpehꞈ k'o, aˬ htoꞈ ma k'awꞈ loˍ tuˬ sheˍ le, aˬ htoꞈ ma kawˆ tuˬ cawˬ sheˍ le, aˬ htoꞈ ma hkiˉ tuˬ cawˬ sheˍ le, G'uiˬsha htaꞈ hk'a biˇ peun tuˬ ve, g'aˇ va tuˬ ve teˇ maˬ ceh tiˉ cawˬ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, yawˇ ve chaw ceuˬ hpehꞈ ve Iˉsaˍreˍlaˆ chaw ceuˬ htaꞈ Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo shu ciˍ te chehˇ ve 430 hk'awꞈ gaˬ awˬ ponˬ gaˇ jaˇ ve g'aˇ hteꞈ kuˬ hk'anˇ ve a pa taw, ponˬ tawˆ la tuˬ awˬ pon Moˉseˍ htaꞈ tcuh leh, Hpaˍrawˇ ve hawˉ yehˬ hk'aw lo anˇ tuˬ te leh, heh puiˉ hk'aw lo 40 hk'awꞈ caw toˇ leh maˍ piˇ leh, Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo hk'a gaˬ shiˍ k'ai piˇ shehˍ hpaˇ chaw, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw ceuˬ ve G'uiˬsha, yaꞈ nyi ngaˬ hui k'awꞈ peu chehˇ ve Yeˍhoˉvaꞈ G'uiˬsha, G'uiˬsha, yawˬ hawˉ shehˍ hpaˇ G'uiˬsha, chi teˇ g'aˇ ceh tiˉ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'a loˍ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ G'uiˬsha awˬ vuiˬ hk'a biˇ yuˬ leh te piˇ ve yoˬ. Nawˬ hui heh puiˉ, nawˬ hui Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ lo anˇ tuˬ teˇ hpaˍ nawˬ hui maˇ te ngaˬ te ve k'oˆ ve G'uiˬsha. Nawˬ hui heh puiˉ hk'aw lo 40 hk'awꞈ caw toˇ ve nawˬ hui hkuiˉ nuˆ teˇ ceh maˇ tzuhꞈ veuꞈ k'aˇ teˇ cuˬ kaꞈ maˇ hpuiˇ k'ai. G'uiˬsha yawˇ haꞈ shaˉ la ve tehꞈ k'oˆ ve. K'o G'uiˬsha lehˬ yawˬ hawˉ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve k'o, ngaˬ hui yaꞈ nyi Covid naˬ beuˬ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, mvuhˇmiˬ sheuꞈ shaꞈ peuˬ taˆ ve awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, ngaˬ hui htaꞈ haꞈ shaˉ la chehˇ ve yoˬ. Sheh k'ai laˇ chehˇ ve yoˬ. A yeˆ uiˍ ve teˇ maˬ tiˉ k'o, yawˇ ve hkawˇ htaꞈ na tuˬ tiˉ a yeˆ uiˍ a. Yawˬ hawˉ shehˍ hpaˇ ve k'oˆ laˇ ve hkawˇ htaꞈ na leh yawˇ k'oˆ laˇ ve hk'aˇ suh a shaꞈ teꞈ tuˬ ve tiˉ k'o a yeˆ uiˍ ve yoˬ. Chi pa taw Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ awˬ to g'a htoꞈ ma k'oˆ le, Ngaˬ lehˬ daꞈ ve yawˬ hawˉ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ daꞈ ve yawˬ hawˉ shehˍ hpaˇ hpehꞈ. Daꞈ ve yawˬ hawˉ shehˍ hpaˇ k'oˆ ve chi hk'aˬ hk'e le ve le. Yaꞈ sheh htaˇ Liꞈ hpu hk'aw k'oˆ ve hk'a shuˍ, Daˍviˆ lehˬ yawˇ ve yawˬ teˇ hpaˍ htaꞈ yehˬ miˉ tawˍ leh laˇ caˬ shiˉ cheꞈ k'ai htaˇ haˆ g'aꞈ yuˬ ve, canˇ paˍ ve laꞈ sheh hk'aw lo maˇ gaˬ-e tuˬ awˬ pon, ca k'awꞈ hpfuhˇ cheꞈ la k'oˆ ve k'awꞈ tawˍ daꞈ ve maˇ g'aˇ-e k'o kaꞈ, yawˬ ehˉ teˇ hpaˍ awˬ pon yawˇ a shaꞈ g'a tanˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi awˬ hk'aw ngaˬ hui venˇbaˆ g'a ponˬ tuˬ awˬ pon Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi awˬ daꞈ ve yawˬ hawˉ shehˍ hpaˇ tehꞈ k'oˆ htaˇ, ngaˬ hui htaꞈ neˇ haiˬ ve laꞈ sheh hk'aw lo lu yuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ awˬ to lehˬ laꞈ ka hk'oˆ lo htaꞈ pehˍ ve htaꞈ g'a hkanˍ taˍ ve yoˬ. Hk'aˬ hk'e ve awˬ yanˇ htaˇ le. Ngaˬ hui daꞈ htaˇ, ngaˬ hui maˍ sha htaˇ maˇ heˆ. Roˉmaꞈ liꞈ ka naˉ ve ngaˇ hinˉ awˬ hk'aw lo nyi, ngaˬ hui venˇbaˆ yaˇ hpehꞈ chehˇ a ve haꞈ lu maˇ deˬ ve awˬ yanˇ htaˇ kaꞈ, ngaˬ hui a haꞈ leh ngaˬ hui awˬ pon ngaˬ hui awˬ tan yawˇ laꞈ ka hk'oˆ lo hkanˍ suh laˇ ve yoˬ. Chi pa taw Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ daꞈ jaˇ ve yawˬ hawˉ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui awˬ pon a shaꞈ tanˇ laˇ ve yawˬ hawˉ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, Yoˇhanˬ liꞈ teˇ chi teˇ chi awˬ hk'aw lo chaw hk'awˇ laˬ k'o, hk'aw yuˬ tuˬ, hiˇ yuˬ tuˬ, luˇ yuˬ tuˬ, tiˇ pehˍ tuˬ laˬ ve ceˇ. Ponˬ laˬ ve nyiˇ shehˆ nyi htaˇ kaꞈ ngaˬ hui mvuhˇ ciˇ tuˬ lo yaˇ miˇ ma teˇ g'aˇ teˇ chehˇ ve yehˬ awˬ hk'aw lo chaw hk'awˇ loꞈ e ve, chaw aꞈ tiˇ pehˍ aˉ ve, saˍ kehˍ yuˬ k'ai ve, phone yuˬ k'ai ve, chaw hk'awˇ laˬ k'o ngaˬ hui geh laˬ k'o daꞈ ve ca te la ve maˇ heˆ. Mawˇ jeˬ htaꞈ yuˬ laˇ ve ceh tiˉ maˇ heˆ. Awˬ leh meuˇ k'o ngaˬ hui ve a shaꞈ kaꞈ tiˇ pehˍ aˉ laˇ htaˇ hk'a gaˬ te laˇ tuˬ chi chaw hk'awˇ ve kanˉ. Yaꞈ hk'aˇ daꞈ ve yawˬ hawˉ shehˍ hpaˇ k'oˆ ve chaw maˇ heˆ. A shaꞈ htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ laˇ ve, a shaꞈ htaꞈ caˉ daꞈ leh loˍ ve awˬ bon teˇ hpaˍ kaꞈ k'awꞈ piˇ laˇ ve awˬ shehˍ hpaˇ, chi ve awˬ daꞈ jaˇ ve yawˬ hawˉ shehˍ hpaˇ Yeˍsuˆ awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Ca lawˬ Hpiˇliˇpiˆ liꞈ awˇ teˇ chi k'awˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui ve G'uiˬsha lehˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ cuˇ leh awˬ bon hk'a biˇ ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Daꞈ jaˇ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ cuˇ leh ngaˬ hui htaꞈ daꞈ ve awˬ bon piˇ laˇ ve G'uiˬsha bon htaꞈ yaꞈ nyi chiˇ mvuh ve awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha htaꞈ yawˬ hawˉ shehˍ hpaˇ chehˇ kuiˬ lo ngaˬ hui yonˍ chehˇ ve hk'e, Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ ngaˬ hui awˬ pon daꞈ jaˇ ve yawˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve htaꞈ nyi ma awˬ tawˍ hk'a gaˬ hk'a dehꞈ yonˍ taˍ tuˬ ve teˇ maˬ, g'aˇ va chehˇ tuˬ ve teˇ maˬ naˍ baˬ teˇ hpehꞈ ve yoˬ. Naˍ baˬ nyiˇ teˇ maˬ lehˬ, yawˇ daꞈ ve yawˇ shehˍ hpaˇ k'oˆ ve chaw, yawˇ ehˉ teˇ hpaˍ awˬ pon yawˇ ve a shaꞈ htaꞈ tanˇ ve yoˬ ce. Chi pa taw ka naˉ, Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ 10 ka naˉ 15 awˬ hk'aw lo, Ngaˬ lehˬ ngaˬ ve yawˬ teˇ hpaˍ awˬ pon ngaˬ ve a shaꞈ htaꞈ tanˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve. Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ daꞈ ve yawˬ hawˉ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve hk'a shuˍ shuˍ, ngaˬ hui venˇbaˆ g'a ponˬ tuˬ awˬ pon, yawˇ awˬ hk'aw leh G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo tuˉ tanˇ tuˬ ve G'uiˬsha ve yawˬ ehˉ kaꞈ teˇ pawˆ tiˉ hpehꞈ chehˇ taˍ ve yoˬ. Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ ve 1 maˬ, ka naˉ 29 awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ hk'awꞈ nawˉ teˇ nyi Yoˇhanˬ lehˬ, Yeˍsuˆ yawˇ geh lo laˬ chehˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve teˇ yanˇ, yawˇ k'oˆ ve, Miˬguiˬ yaˇ ve venˇbaˆ htaꞈ yuˬ baˬ shehˍ hpaˇ G'uiˬsha ve yawˬ ehˉ htaꞈ nyi-oˆ. A shu aꞈ k'oˆ ve le k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ aꞈ k'oˆ ve, ngaˬ hui ve venˇbaˆ awˬ pon g'a suh tuˬ ve, tuˉ tanˇ ve htaꞈ g'a hkanˍ tuˬ ve awˬ shehˍ hpaˇ chi awˬ Yeˍsuˆ hpehꞈ ve yoˬ. Aˬ htoꞈ ma pa taw tawˇ chi ve htaꞈ yehˇ a ve le k'o, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ lo g'a ponˬ tuˬ awˬ pon awˬ leh meuˇ ve anˇ tuˬ G'uiˬsha te htaˇ, nawˬ hui ve yehˬ awˬ hk'aw lo yaˇ uiˍ teˇ hpaˍ maˇ suh gaˇ k'o, ponˬ ve pawehˇ k'oˆ ve Paˍsaˍhkaˍ pawehˇ htaꞈ caˇ htaˇ, yawˬ ehˉ htaꞈ tiˇ pehˍ leh awˬ suhˍ htaꞈ nawˬ hui ve yehˬ ve yehˬ miˉ hpeꞈ lo shehˍ taˍ-oꞈ. Shehˍ a ve k'oˆ lehˬ, Eˇjiˇtuꞈ chaw hpehꞈ kaꞈ ponˬ ve yoˬ. Maˇ shehˍ a ve k'o nehˬ, nawˬ hui Iˉsaˍreˍlaˆ chaw hpehꞈ kaꞈ, yehˬ hk'aw lo cawˬ ve yaˇ uiˍ ceˇ uiˍ hk'a peu-eˬ suh tuˬ yoˬ tehꞈ G'uiˬsha k'oˆ ve hk'e le. Yawˬ ehˉ ve awˬ suhˍ shehˍ a ve yehˬ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo suh ve maˇ cawˬ. Yaꞈ hk'aˇ, yawˬ ehˉ ve awˬ suhˍ maˇ shehˍ ve Hpaˍrawˇ jawˇmawˇ lonˉ geh taˍ leh, Hpaˍrawˇ mvuhˇmiˬ ve awˬ ceˬ te chehˇ ve chaw hk'a peu-eˬ ve yehˬ k'a awˬ hk'aw lo kuˬ hawˬ hkawˇ, hk'anˇ hkawˇ, dawˇ ehˍ shaˉ ehˍ tawˆ la ve awˬ lawn k'o, yaˇ uiˍ hk'a peu-eˬ htaꞈ G'uiˬsha tiˇ pehˍ piˇ ve, yawˬ ehˉ ve awˬ suhˍ pa taw yaˇ uiˍ teˇ hpaˍ g'a ponˬ taˍ ve hk'e le. Yaꞈ nyi Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ G'uiˬsha ve yawˬ ehˉ hpehꞈ leh yawˇ laꞈ ka hk'oˆ lo hkanˍ suh leh sheˆ ve awˬ suhˍ pa taw, yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ hpaˍ venˇbaˆ g'a ponˬ taˍ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, daꞈ ve yawˬ shehˍ hpaˇ lehˬ, yawˇ ve yawˬ teˇ hpaˍ awˬ pon a shaꞈ tanˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ htaˇ, Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 20 ka naˉ 28 awˬ hk'aw lo, awˬ lawn k'o, chaw yaˇ ve Yaˇ hpu lehˬ, shu yawˇ awˬ pon kanˉ te tuˬ laˬ ve maˇ heˆ. Yawˇ shu awˬ pon kanˉ te leh, chaw maˇ maˇ htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ piˇ tuˬ yawˇ ve a shaꞈ piˇ tuˬ awˬ pon laˬ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve. Yeˍsuˆ Hkriꞈ miˬguiˬ hk'oˆ lo yaꞈ la ve, ngaˬ hui ve venˇbaˆ g'a ponˬ tuˬ yawˇ a shaꞈ tanˇ laˇ tuˬ awˬ pon laˬ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve hk'a shuˍ shuˍ, Heˍbrehˇ liꞈ ka naˉ ve 13 maˬ ka naˉ ehˉ 20 awˬ hk'aw lo kaꞈ, Heˍbrehˇ liꞈ ka naˉ ve 13, ka naˉ ehˉ 20, ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ lehˬ, yawˬ hawˉ shehˍ hpaˇ uiˍ jaˇ ve teˇ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ. Co co taiˍ taiˍ ka tiꞈ shaˉ caˆ te tuˬ yawˇ ve awˬ suhˍ sheˆ leh, G'uiˬsha yawˇ htaꞈ k'awꞈ teꞈ tu la piˇ ve yoˬ. Chi ve, ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui awˬ pon hkanˍ suh laˇ ve, ngaˬ hui awˬ pon a shaꞈ tanˇ laˇ ve, yawˇ ve awˬ suhˍ pa taw ngaˬ hui htaiˍ hk'awꞈ ve g'a ve, chi pa taw yaꞈ nyi Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ dawˇ nawˇ ve pawehˇ htaꞈ ngaˬ hui caˇ ve tehꞈ k'oˆ htaˇ, dawˇ nawˇ ve awˬ ceuˬ ceh hpehꞈ ve yoˬ. Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ k'o, Paˍsaˍhkaˍ pawehˇ caˇ ve k'o, chaw Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ lo awˬ ceˬ te ve htaꞈ g'a ponˬ ve htaꞈ dawˇ nawˇ ve, ngaˬ hui kaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ pa taw venˇbaˆ awˬ hk'aw lo g'a ponˬ ve htaꞈ dawˇ nawˇ ve awˬ heˆ hpehꞈ ve hkaoˍmonˇ leh a pehˉ meuˇ g'uiˬ htaꞈ dawˬ leh ngaˬ hui dawˇ nawˇ chehˇ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui awˬ pon yaꞈ la taˍ peuˬ. Ngaˬ hui awˬ pon kaꞈ hkanˍ suh taˍ peuˬ. Ngaˬ hui awˬ pon kaꞈ k'awꞈ teꞈ tu la peuˬ. Teˇ pawˆ k'awꞈ yaꞈ la tuˬ sheˍ. Chi ve htaꞈ yonˍ leh dawˇ law chehˇ ve ngaˬ hui teˇ hpaˍ, teˇ pawˆ k'awꞈ yaꞈ la ve awˬ yanˇ, ngaˬ hui G'uiˬsha Yeˍsuˆ Hkriꞈ mehˆ g'uˇ suhˍ lo gaˬ ve awˬ yanˇ htaˇ, yawˇ a pehˉ meuˇ g'uiˬ teˇ pawˆ k'awꞈ dawˬ tuˬ yoˬ tehꞈ, yaꞈ sheh ngaˬ hui hk'aw daꞈ k'ai kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ g'aw k'ai taˍ peuˬ. Yaꞈ pa Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ, daꞈ ve yawˬ shehˍ hpaˇ hpehꞈ leh ngaˬ hui awˬ pon a shaꞈ tanˇ laˇ ve yoˬ. Chi awˬ nyiˇ maˬ teˇ maˬ. Awˬ leh meuˇ shehˆ maˬ teˇ maˬ lehˬ, ngaˬ hui lehˬ G'uiˬsha ve yawˬ ehˉ teˇ hpaˍ hpehꞈ leh, G'uiˬsha htaꞈ caˉ daꞈ ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ ve pa taw, G'uiˬsha haꞈ shaˉ laˇ ve leuˉ leh ngaˬ hui maˇ hk'oˆ a k'o, a htuˉ guiˬ yuˇ saiˇ chehˇ, ngaˬ hui htaꞈ a yeˇ hk'a dehꞈ tanˬ leh nyi laˇ ga laˇ ve awˬ bon htaꞈ g'a ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Chi ve htaꞈ ngaˬ hui hk'a dehꞈ vawˆ ciˇ taˍ sheˍ. Ngaˬ hui lehˬ G'uiˬsha ve yawˬ ehˉ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve pa taw, ngaˬ hui lehˬ aˬ htoꞈ ma hpehꞈ chehˇ cawˇ le, hpaˆ hpaˆ ngaˆ ngaˆ maˇ hpehꞈ chehˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Iˉsaˍyaˆ liꞈ 53 awˬ taw ehˉ 6 awˬ hk'aw lo, nawˬ hui lehˬ tawˍ miˉ tawˍ hk'aˇ hpaw toˆ chehˇ ve yawˬ teˇ hpaˍ hk'e hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha lehˬ ngaˬ hui hkanˍ kuiˬ hkanˍ cawˇ ve ciˍ yanˍ tuˬ awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ yawˇ awˬ hk'oˆ lo gaˬ piˇ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui awˬ pon hkanˍ suh ve htaꞈ k'oˆ taˍ ve, ngaˬ hui htaꞈ yawˬ ehˉ tehꞈ k'oˆ ve, ngaˬ hui tawˍ miˇ tawˍ hk'aˇ awˬ hoˉ maˇ cawˬ, sheh k'ai paˍ maˇ cawˬ, tawˍ miˇ tawˍ hk'aˇ hpehꞈ chehˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ pa taw ngaˬ hui awˬ G'uiˬsha uˉ peunˍ laˇ ve hawˉ lo k'awꞈ gaˬ htaˇ, tawˍ miˇ tawˍ hk'aˇ taˇ te chehˇ loˬ. Ngaˬ hui ve yawˬ shehˍ hpaˇ hawˉ lo hk'a dehꞈ chehˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui lehˬ G'uiˬsha ve yawˬ ehˉ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve pa taw, ngaˬ hui chehˇ cawˇ ve awˬ ti lehˬ, yawˬ hkawˇ awˬ hk'aw lo hpehꞈ ve yoˬ. Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ ve 10, ka naˉ 16 awˬ hk'aw lo, yawˬ hkawˇ chi htaꞈ maˇ caˉ daꞈ ve yawˬ htawˇ hk'a biˇ cawˬ sheˍ ceˇ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ maˇ yonˍ sheˍ ve chaw hk'aˬ hk'a biˇ cawˬ sheˍ. Oˇ ve teˇ hpaˍ geh g'a k'ai leh, yawˬ hkawˇ chi awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ la tuˬ g'a te tuˬ cawˬ sheˍ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui yawˬ hkawˇ awˬ hk'aw lo chehˇ a ve laˇ? Yawˬ hawˉ paˍ, daꞈ jaˇ ve yawˬ hawˉ paˍ Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ, ngaˬ hui ve yawˬ shehˍ hpaˇ hpehꞈ tehꞈ tehꞈ k'o, ngaˬ hui chehˇ a ve awˬ ti lehˬ, yawˇ ve yawˬ hkawˇ awˬ hk'aw lo ceh tiˉ g'a hpehꞈ piˇ ve yoˬ. Yawˬ hkawˇ awˬ baˬ lo k'o lehˬ, laˇ caˬ shiˉ teˇ hpaˍ, veˬ teˇ hpaˍ, yehˬ miˉ tawˍ teˇ hpaˍ chehˇ tuˬ yoˬ. Chi pa taw ngaˬ hui awˬ yawˬ hkawˇ awˬ hk'aw lo hk'a dehꞈ chehˇ tuˬ loˍ ve tehꞈ k'oˆ ve hk'e le, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ ve chaw teˇ hpaˍ teˇ geh hpoˆ chehˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Teˇ geh hpoˆ chehˇ ve oˇ ve htaꞈ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Chi pa taw Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ awˬ moˍ lehˬ, miˬguiˬ hk'oˆ lo mehˆ shiˍ mawˬ g'a ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hk'a biˇ cawˬ. Yaꞈ hk'aˇ, hk'aˬ ve awˬ hk'aw lo kaꞈ maˇ k'oˆ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ pa taw, a shu yawˇ htaꞈ caˉ daꞈ k'aw daꞈ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hk'aw hk'a dehꞈ chehˇ, hk'a dehꞈ awˬ chawˇ te daꞈ, hk'a dehꞈ guiˇ daꞈ ga daꞈ leh, bon hkawˇ htaꞈ na yuˬ ve awˬ hk'aw lo awˬ hkuiˉ peuˬ htaˇ ve Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ hk'e le, cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ te chehˇ tuˬ ve chi, yaꞈ nyi yawˬ ehˉ teˇ hpaˍ awˬ pon awˬ vuiˬ hpehꞈ ve. Awˬ hk'oˆ kaꞈ, ngaˬ hui lehˬ yawˬ ehˉ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ law k'o, yawˬ hawˉ shehˍ hpaˇ ve hkawˇ htaꞈ na yuˬ cawˇ ve yoˬ. Yoˇhanˬ liꞈ 10:14 awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha kaꞈ ngaˬ htaꞈ shiˍ ve, ngaˬ kaꞈ G'uiˬsha htaꞈ shiˍ ve, ngaˬ ve yawˬ kaꞈ ngaˬ htaꞈ shiˍ ve, ngaˬ kaꞈ ngaˬ ve yawˬ htaꞈ shiˍ ve, ngaˬ ve yawˬ kaꞈ ngaˬ ve hkawˇ htaꞈ na ve tehꞈ k'oˆ ve. Chi pa taw yawˬ ehˉ hpehꞈ tehꞈ tehꞈ k'o, ngaˬ hui teˇ hpaˍ lehˬ G'uiˬsha ve hkawˇ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ hkawˇ htaꞈ ponˬ leuˉ maˇ hpehꞈ. G'uiˬsha kaꞈ na yuˬ ve awˬ hk'aw lo awˬ bon naꞈ laˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve pa taw, yawˇ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui hk'a dehꞈ na yuˬ chehˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Yawˬ ehˉ teˇ hkeh lehˬ, awˬ shehˍ hpaˇ awˬ pon awˬ mvuh g'a piˇ ve yoˬ. Chi awˬ pon maˇ g'a, Iˉsaˍyaˆ liꞈ ka naˉ 53 ka naˉ 7 awˬ hk'aw lo kaꞈ, yawˬ mvuh nuˇ tuˬ awˬ pon k'ai chehˇ ve yawˬ ehˉ hk'e le k'oˆ a ve. Yawˬ ehˉ k'oˆ ve chaw, yawˬ shehˍ hawˉ shehˍ hpaˇ hawˉ a ve k'oˆ ve chaw, awˬ leh meuˇ gaˬ a htaꞈ ma hpehꞈ, yawˬ mvuh chi g'aˇ hteꞈ buiˇ la ve, g'aˇ hteꞈ maˇ la ve, yawˬ mvuh maˇ nawˆ k'o hk'aˬ hk'e k'ai tuˬ le. Ngaˬ hui teˇ hkui Facebook, social media awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˬ ehˉ teˇ hpaˍ, kaˇlaˇ teˇ hpaˍ yawˬ mvuh hk'aˬ hk'e te nuˇ ve g'a mawˬ meh laˇ. Teˇ hpaˍ yawˬ ehˉ teˇ hpaˍ awˬ mvuh maˇ jaˇ ve pa taw, mehˆ shiˍ kaꞈ maˇ mawˬ, mawˬ k'o kaꞈ maˇ mawˬ, awˬ hoꞈ ha kaꞈ maˇ tawˆ ve hk'a peu-eˬ awˬ mvuh tiˉ biˇ ve, maˇ nuˇ piˇ maˇ hpehꞈ, g'a nuˇ baˬ piˇ lawˬ ve yoˬ. Ca taw yawˬ ehˉ teˇ hkeh lehˬ, yawˇ ve awˬ mvuh hk'aˬ htaˇ kaꞈ g'a nuˇ baˬ chehˇ ve. Awˬ mvuh oˇ ve hk'aw tawˆ la ve le, yawˇ awˬ to awˬ hk'aw lo caˇ keu dawˬ keu ve pa taw tawˆ la ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve. Ca taw yaꞈ nyi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ, yawˬ mvuh nuˇ shehˍ hpaˇ htaꞈ yawˬ mvuh piˇ ve tehꞈ k'oˆ htaˇ nyiˇ ceuˬ cawˬ ve yoˬ. Teˇ ceuˬ lehˬ, ngaˬ hui awˬ to awˬ hk'aw lo tawˆ la ve awˬ suhˍ awˬ shaˍ ve a loˍ, ဇာတိပကတိ k'oˆ ve chi awˬ suhˍ awˬ shaˍ ve a loˍ te gaˇ ve teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ lehˬ, maˇ yuˬ baˬ k'o, awˬ mvuh biˇ jaˇ leh ngaˬ hui htaꞈ hoˆ zuhˇ leh ngaˬ hui teꞈ chiˉ te maˇ g'a ve hk'e, ngaˬ hui htaꞈ hawˆ tiꞈ tuˬ ve yoˬ. Chi pa taw ngaˬ hui htaꞈ hawˆ tiꞈ taˍ laˇ ve venˇbaˆ teˇ hpaˍ, awˬ suhˍ awˬ shaˍ a loˍ teˇ hpaˍ, awˬ yanˇ cawˇ cawˇ ngaˬ hui g'a yuˬ baˬ piˇ tuˬ loˍ ve. K'o nyiˇ maˬ teˇ maˬ k'o, yawˬ mvuh chi awˬ shehˍ hpaˇ g'a piˇ ve, awˬ shehˍ hpaˇ chi yawˬ mvuh chi a yuˬ leh awˬ bon cawˬ ve veuꞈ k'aˇ teˇ hpaˍ, yehˇ hk'e teˇ hpaˍ te ve hk'e le, ngaˬ hui teˇ hpaˍ kaꞈ ngaˬ hui geh lo G'uiˬsha naꞈ laˇ ve g'a ve daꞈ ve awˬ bon teˇ hpaˍ k'o, G'uiˬsha awˬ pon hk'aˬ htaˇ kaꞈ g'a chiˇ aꞈ piˇ chehˇ tuˬ ve chi awˬ, yawˬ ehˉ teˇ hpaˍ ve awˬ vuiˬ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ Liꞈ hpu hk'aw ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Ca pa taw awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ ngaˬ hui awˬ pon a shaꞈ tanˇ laˇ ve yawˬ hawˉ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha kaꞈ ngaˬ hui ve yawˬ hawˉ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve yoˬ. Ca taw G'uiˬsha lehˬ ngaˬ hui ve yawˬ hawˉ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve pa taw, ngaˬ hui teꞈ chiˉ kaꞈ loˍ kuiˬ maˇ cawˬ. Yawˇ htaꞈ hk'a biˇ g'aˇ va tuˬ loˍ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ kaꞈ daꞈ jaˇ ve yawˬ hawˉ shehˍ hpaˇ hpehꞈ leh ngaˬ hui awˬ pon a shaꞈ tanˇ laˇ-oˬ ve pa taw, yawˇ htaiˍ hk'awꞈ laˇ ve awˬ bon awˬ hk'aw lo ngaˬ hui hk'a dehꞈ chehˇ leh a shaꞈ teꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ kaꞈ G'uiˬsha ve yawˬ ehˉ k'awꞈ hpehꞈ chehˇ a ve pa taw, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ haꞈ shaˉ laˇ ve, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ uˉ peunˍ laˇ ve hawˉ lo ngaˬ hui chehˇ ve hk'e le, ngaˬ hui yawˬ ehˉ teˇ hpaˍ kaꞈ G'uiˬsha awˬ pon piˇ kuiˬ piˇ cawˇ ve, tanˇ kuiˬ tanˇ cawˇ ve, te kuiˬ te cawˇ ve htaꞈ hk'aˬ htaˇ kaꞈ ngaˬ hui te chehˇ taˍ ve k'o, hk'aˬ hk'e ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, ngaˬ hui a shaꞈ g'a teꞈ chehˇ ve htawˇ, ngaˬ hui awˬ pon daꞈ jaˇ ve yawˬ hawˉ shehˍ hpaˇ awˬ hawˉ lo ngaˬ hui chehˇ taˍ ve pa taw, kawˆ tuˬ dawˇ haˍ tuˬ maˇ cawˬ. A shaꞈ tanˇ laˇ ve yawˬ hawˉ shehˍ hpaˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo hk'aˬ htaˇ kaꞈ yeˬ chehˇ ve G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ piˇ-oˆ tehꞈ, bon hkawˇ htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ ve yoˬ.